Gold medal alang li bang pachining pini bang sige longdon pining bang ke alang artabat kraglo under 18 sige batu ala pen under 18 bang ke asap competition ta foi la si third position andang si long ekdom rong Mana tu lo so event lo bang di patil. la so event long total Bangkok Mereka state lo. oh kapre ka state pen Bangkok Then non give next patil am ji ekana pe. non next ke patul dam ji bang ke non selection long bang ke Thailand long si doi ji pini bang non September last week long si doi ji Mana tu support coach man. nili tum kan la dak pen support ke aprang do la nili tum ke wi pen sports teacher alang li tum si nang khanik bom nang jai bom la pen nili tum pen aprang ke patu tum senior player tum do alang nili tum nang japon iglo non nili tum la so ke patu mate la pon igbom lo aprang Mana tu lo so lo ye wantan pe laki lo ka bana ora to pan te lises ti ni. Karbiang long ara Lah ke patuan yang han kam. la bangke nang litum ke pathu iri jong he anma cepat duk la angsi nang litum akime long iji nong nam long iji la si cepat duk nang ji ajat si tame la si cepat duk verno nang litum antan Jessica teron pikan third place mate bronze medal ke long dona puthak la pen ke non ko nasi ke patu dan ji la pen bang so ko patu long ko ma tum si patu ko na state ji bang so ko patu non nilitum ke cheng si bang ke nilitum ke pathu dim bang ke lake Karnataka Bangalore Hospital Vijayanagar hal daksi nilitum 19 sub junior national jump championship do lapen haladak 15 states chetong e lapen nilitum Assam tumta papidun de lo Assam pen si third position nilitum ta chepa undun lo lapen third position angkang pen lapu nilibong Jessica teron pi labang ta third position an chepa undun lo bronze medal ban iglo Tangke la Assam pen bang on do si pati. Assam pen Bangkrepo Bangkrepo bong pen Karbiang lo pen bang on do si pati. Karbiang long pen ke lapu libong Jessica teron pi invite ke pathu don Karbiang long pen ke inke nili bangke la Assam team a coach mate official ain hoi pen sikidun Nili tum kar julong ateng ke Jessica Teron. oh nang limen pi ha. Jessica Teron. Oh nang li ko na sige pathu la pen ke ko pi sinang li ki haidun la pen ke Nili endurance na. Endurance na bronze inke nili to Bangalore Hospital si patula. Tangke ke pathu bang ke nang li ko pi ha pathu ke Endurance endurance la pen ke nang li ko so andar long nang li ko under 18. under 18 tangke hala bang so pathu long bang on do la pen ne si pen si 28 pen si kecil. nang li la non la bronze medal ke long do na puthak nang li Karbiang long rat nang li he den ti lo pasin class kono nang sale bang long Class 9 KB. non la nang li non bang ke national level long nang li pathu jodi sono thak siap nang li pathu bang ma Lason thang si nili patula. kona na lo nang li aprang pathu ke Aprang ke Rajasthan patula migla anke Kathmandu International patula ma. Nanti la non nang li bronze medal long block pen thot nang li guna si pathu gam Next ke Thailand basi. Thailand nang li ko pathu gam